وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. صدق الله العظيم. Вайна къаьстина тӀаьхьара заман чохь чӀогӀа даьржина а долуш, вай цунна бала, оцу хӀуманна зе, вайна хуьлуш долу цунах зе, и лелош волчунна, цаьрга ладугӀуш волчунна хуьлуш долу зена вай тидо а ца еш, цхьа даккхийчарах, къиношах къа ду вайна юккъехь чӀогӀа даьржина. Нахана юккъехь барт бохош, барт бо аьлла а хеташ. Нахана юккъехь зенаш деш, пайда бо аьлла а хеташ. Цхьа даккхийчу къиношах къа ду, хӀун ду аьлча, ас-сихьру, бозбанчалла ду. Къаьстина хӀокху заман чохь оцунна тӀе тидо а яхийтина, цу тӀехь болх беш берш алсам а бевлла, и болх алсам а баьккхина, и дӀадаккха долийча, вай цӀера бусулба нах шайн Ӏесаллица оцу нахана тӀелела ара, хӀокху Нохчийчуьра ара а буьйлуш, чӀогӀа лело даьккхина. Сихьра, бозбанчалла хӀун ду аьлча, стага цхьацца хӀумаш дешарций, цхьацца хӀумаш лелорций, кхечунна асар дар ду иза, и цомгуш веш, и гӀелла веш, я шина барт бохош лелош болу болх бу иза. Дала Къуръан чохь цу хьокъехь хӀун аьлла аьлча, вайна Дала билгалдина, и леладар керстаналла хуьлуш хилар а, даккхийчарах къа долуш маӀсият хуьлуш хилар а. Дукхахболу Ӏелам нах керстаналла ду аьлла. Цхьаболчара шина декъе декъало аьлла. Керстаналла дерг ду, керстаналла а доцуш, даккхийчу къиношах къа долуш Ӏесалла а ду аьлла. Имам ШафиӀис аьлла иштта. Тахана вай муьлхха а, хьан, и керстаналла ца хуьлуш дерг ду аьлча а, стаг хӀаллаквеш, жоьжахати вахийтуш, дукха веха иза жоьжахати чохь вахийтуш хӀума ду иза. Амма оцунах дукха хьолахь и стаг и лело волавелча керстаналлин чу вуш ву. Хьалхалера заман чохь и бозбанчалла лелош хилла болуш болу керстанех хьокъехь Дала аьлла Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين. ШайтӀанаш шайна дуьйцуш долу, шайна хьоьхуш долу, цара лелош долуш долу Ӏилманна, оцу бозбанчаллин тӀаьхьа безира уьш боху. على ملك سليمان. Сулайман пайхамара паччахь волуш и волчу заман чохь. Дала тӀаккха Сулайман пайхамар оцу бозбанчаллех хьакхавелла воций, цо и лелийна доций, и цӀанвеш аьлла. «وما كفر سليمان». Бакъду, Сулайман-пайхамар керстанал ца дира. Цо и сихьр бозбуунчалла ца лелийра. АллахӀ Дала оцу Сулайман-пайхамара и сийлахь бану Исраилашех пайхамар хиларе терра, цунна сий деш Дала цунна жинаш муьтӀахь дира. Амма Дала цунна жинаш муьтӀахь дар цо сихьр а лелийна, бозбуунчалла а лелийна хӀума дацара, АллахӀ Дала муьтӀахь дина дара. Амма цхьаболу наха и бозбуунчалла лелош, и шайтӀанаший, жинаший шайна муьтӀахь ца хилар сонах шаьш царна муьтӀахь хилла динах буьйхира. «ولكن الشياطين كفروا», боху Дала, шайтӀанаш дира-кх керстаналла. Муха дира цара? «يعلمون الناس السحر», нахана и бозбуунчалла хьийхира цара. «وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت». Бабил олуш йолуш йолу меттехь ХӀарут-Марут олуш ши малайк даийтина Дала оцу латта тӀе. Адам зуьйш. Цаьршимма сихьр, и бозбуунчалла хьеха а хьехна. ХӀунда хьехна, хӀунда лелийна аьлчи, Дала Къуръан чохь билгалдина: «وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر». Дала Ша доссийна долуш долу оцу шина малайкага дӀаолуьйтуш дара-кх. Цхьанне дега шаьш и дӀахьоьхучу хенахь, дӀа ца олуш ца хьоьхура-кх цаьршимма. Тхойшиъ питана ду хьуна, оха шимма хьоьхуш дерг питана ду хьуна, дика хӀума дац хьуна. Ма делахь керстаналла. Далла дозанах Ӏесалла дай тӀех ма валалахь, хӀара леладар дика дац хьуна, дӀаолара цара, хӀунда аьлча Дала дӀаала тӀе а диллинера, и зер долу дела. АллахӀ Дала вайна хӀоранна вай муьлш ду вайна гучудохуш, иштта зоь вай. «فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه», боху Дала. Оцу шина малайкера зудчунна а, стагана а юкъ къастош, зудчунна а, стагана а юкъ къастош, цаьршинна барт бохош хӀумаш Ӏамадора цара. Иштта: «وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله». Царна шаьш шайгара и хӀума ду моттар хаа, АллахӀ Делан пурба доцуш цхьаммо цхьаннена а зе деш ма дацара, цара а цхьаннена а АллахӀ Делан пурба доцуш зе деш ма дацара боху. Цунах лууш дерг хӀун ду? И сихьр лелош берш, цара и лело долийча, АллахӀ Дала цара лелош долу хӀума чекхдоккху шен кхолламаца, уьш зуьйш, уьш Ӏесаллехь совбохуш. «ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم». Цара Ӏамадора-кх шайна зе деш долу хӀума, шайна пайда беш болу хӀума дацара цара Ӏамош долу и сихьр леладар. «ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق». ХӀун дара и Ӏамош болчарна хуьлуш дерг? Дер дара цара шайна а ма хаара шаьш и хӀума харжа а хаьржина. И сихьр шаьш, и бозбуунчалла лело долийча, эхартахь шайна къинхетам Делера хир боций. Эхартахь Делера шайна къинхетам хир боций. «ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون». Царна хаахь, цара шайн дагӀмаш доьхкина долуш долу хӀума вон хӀума ду-кх. И хӀума лела а дина, оцунна дуьхьал шайн дагӀмаш дӀа а делла. Оцунах вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Аяташ доссийна-кх Дала, шиъ аят доссийна-кх, дехха а долуш, и сихьр, бозбуунчалла хьарам хилар, оцо керстаналле вуьгуш хилар, цара деш долуш долу, дуьйцуш долчу хӀуманна тӀаьхьа вогӀуш верг, иза керстаналлин чу вужар хилар дукха хьолахь. Наггахь цхьа кӀеззиг долуш долчу хӀумангахь виса а мега иза. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хила цунна: хӀара даккхийчу къиношах къа дуй, дукха хьолахь керстаналле вуьгуш къа дуй, хуур ду шуна, хӀинца пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хьадисе вай ладоьгӀча. «اجتنبوا السبع الموبقات», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг хӀаллаквеш долу. Стаг хӀаллаквеш долуш долу ворхӀ хӀуманах ларлолаш аьлла. Хьалхарниг, тӀаккха пайхамаран асхьабаша хаьттина: «يا رسول الله، وما هن؟ ХӀун ду уьш, хӀай Делан элча? Дийцахьа тхуна», аьлча: «الشرك بالله». Ахь Делаца накъост вар ду хьуна цхьаъ. АллахӀ Дела санна кхин цхьа Дела а ву алар, я АллахӀ Делан сифаташ санна сифаташ долуш кхиниг ву алар, Цо санна хӀума кхуллуш кхинаш бу алар. Иштта ахь Делаца накъост вар ду хьуна, والسحر. Гой шуна, Делаца накъост вар ширк хьахийначул тӀаьхьа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, сихьр хьахийна-кх. Бозбанчалла ду хьуна, стаг хӀаллаквеш ду хьуна иза. Цкъаллиг цкъа а стагана шайтӀано даг тоссур ду, моттуьйтур ду. Ша бийриг бо боху ма бац, со-м цхьа хьене динчарна юккъе барт байта воьду, я хӀара ду аьлла. ХӀан-хӀа, бийр бац барт. Зе дийр ду, бохам бийр бу. Барт бан лууш волу стаг нахана юкъе дика хӀума ала, Ӏи юккъе хьала а гӀаттий, оццул чӀогӀа сагатдеш валахь, шиъ ракаӀат ламаз а дай, Деле хьастало, церан барт бе бохуш. Оцу бозбанчалла лелочара хӀун до аьлчи, Делан Къуръан аяташца, Делан цӀераш яхарца дӀахьулло уьш, шаьш деш долу Ӏесалленах. Бисмиллахь олий хӀума дӀадоладо, я Къулхьа деша гӀерта, я Аятал-Курси деша гӀерта, я эца доьшу шаьш олу. Амма беш берг хьарам боху хуьлу, оцу жинашна муьтӀахь а хилла. Цара керстаналла а дойтий оцу жинаш, тӀаккха хӀинца хьуна луург оха чекхдоккхур ду хьуна олий, цара бохуш дерг чекхдоккху. Царна тӀе а вахана, царах теша а тешна, хӀара бакъ ма ду аьлла хьавар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега доссийначух ца тешнарг ву аьлла. الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Иштта адам хӀаллакдечарах ду хьуна, ахь цхьа а бакъо а йоцуш, Дала дер хьарам дина долуш долу дегӀ дер, стаг вер. Бакъо йоцуш боху маьӀна хӀун ду? Я чӀиран дуьхьал вац и, я шариӀато вен магийначу агӀора цхьа агӀонаш бац цигахь цхьа а. Цхьаболу Ӏелам наха гуттар а чӀогӀа чӀагӀдина аьлла, хӀара сихьр лелош берш а церан хьадд хӀун ду аьлча, церан вортан чу тур тохар ду аьлла. Иза бакъду хӀорамма, иштта Ӏелам нах цхьаболчара элира аьлла, хьа а лаьцна, хӀара сахьир вара, хӀара бозбанчалла лелош вара аьлла, и болх бан йиш ю бохург дац иза. Имамо, паччахьо ша йина йолуш йолчу ойланца, къахьегамца билгалдоккху и хӀума. وأكل الربا, риба яар. Вайна довзуш дош ду-кх и риба. Дукха хьолахь и муха лелаш ду аьлчи, цхьа ахча цхьаьнга дӀа а лой, цуьнга декхар а лой, юха хьаоьцуш хин алсам юха а оьцуш, иштта и даар хӀаллаквечух ду. وأكل مال اليتيم, боберийн даьхни даар. Боберийн даьхни даар. Тахана цхьа да тӀера дӀа а ваьлла, оцу боберийн дола дан дезаш, деда, деваша, я ваша, кхин верг нисвелча, церна цунна цхьана агӀор цунна кара деана хила долуш долу, я ирсанца кара деана хила, я цхьамма делла хуьлу и, оцу боберийн даьхни дууш, ша церан дола ду бохуш, боберийн даьхни даар а хӀаллаквечух ду. والتولي يوم الزحف, гӀазот долчу хенахь, керста а, бусулба а дуьхь-дуьхьа дӀа а хӀоьттина, гӀазот дечу хенахь оцу магӀаршкара хьо букъ берзийна кхера а велла ведда вахар а хӀаллаквечух ду. وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Шайгара хьарам хӀума а ца долуьйтуш, ларлуш, шайн дахнаш лардеш, шайн сий лардеш, шайн дай, вежарий, шайн тайпан сий а лардеш, цӀенна дӀалелаш болуш болу бусулба зударшна кхиссарш яр а. Нахаца лелаш ю, хьарамчу агӀор лелаш ю бохуш, шайна ца хууш дерг дийцар а, иза стаг хӀаллаквечух ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар даккхий долуш долу оцу къинош сийна хьахийна-кх иза. Ӏелам наха аьлла, хӀокху юккъехь дуьйцуш долу цхьадерш керстанал доцуш дерш ду. Цундела хадам бина и бозбанчалла леладар дерриге керстанал ду ала йиш яц вай, амма иза шеко а йоцуш жоьжахати чу вохуьйтур волуш хӀума ду иза. Шен барам цу чохь боккхуьйтур болуш. Но дукха хьолахь и бозбанчалла леладар керстанал хуьлуш ду. И керстанал дина, оцу жинашна муьтӀахь а хилла, цара де аьлла керстанал дича а бен ма, уьш ша, тӀаккха церан и гӀуллакх хуьлуш а дац. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, и леладар-м хьовха, леладар дийца вай, цига дӀа а вахана, царах теша а тешна, хӀара хӀума хууш стаг ву, хӀокхо хӀара доккху, я пал тосакх, я хӀокхо хиндерг дуьйцакх, я хӀокхо важа дуьйцакх аьлла тӀе а вахана, оцу бозбуунчалла лелош болчу нахе лаа а доьхна хьан веана волчух пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أتى عرافا فسأله». ХӀума хууш ву бохуш волу стаг волче а вахана, цо хӀара олу, иштта боху, бохуш долчу хӀуманега лаа а доьхна схьа веана волуш волу стаг бозбуунчалла лелош верг ву иза. Цуьнга лаа а доьхна, цуьнга хеттарш а дина хьан веана волуш волу стаг, «فسأله عن شيء», цхьана хӀуманах цуьнга хӀума а хаьттина, «لم تقبل له صلاة 40 ليلة», аьлла. 40 дийнахь, буса а цо дина долуш долу ламаз Дала къобалдийр ма дац. Мел боккха болх бу иза. Мел боккха болх бу иза тахана, стага ша шена хаа а ца хууш, беш болуш болу тешнабехк. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ламаз хӀунда хьахийна? Дера хьахийна, Дала вайна тӀедиллина долуш долу Ӏибадатах уггар гӀоле дерг ламаз ду шуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Далла уггар чӀогӀа хьаставолуьйтуш хӀума ду и. ХӀунда аьлча, корта лаьтта охьа а буьллуш, АллахӀана хьо хьасталуш, хьо лай хилар, и Дела хилар, хьо мукъарло деш вуй, хьан хоуьйтуш, хьан хоуьйтуш, хьан гойтуш долу Ӏибадат ду иза. Оццул чӀогӀа хьо Далла тӀе ойла а яхийтина, ахь мел чӀогӀа ламазаш дарх, оцу нахана тӀе а вахана хеттарш а дина, оцу нахана тӀе а вахана цхьа болх лелийна хьо хьан веанехь, ахь керстаналла ца динехь а, ахь дина долуш долу ламаз 40 дийнахь къобалдийр долуш дац-кх. Дала лардойла вай цунах. Веза хила волчу Дала лардойла вай цунах. Вайна юкъара дӀадоккхийла иза. Тахана ара а буьйлуш, хӀокху чохь шайна и лелор дӀадаьккхича, Дела реза хила цу тӀе тидам а бахийтина, цу тӀе болх бе аьлла, оцу тӀехь болх беш болу нах ара а баьхьна, цаьрга болх бойтуш волу вай паччахьна а Дела реза хила, оцу тӀехь и болх кху чохь беш болу, кху чуьра ара а бовлуш, кхечу меттигашка дӀа а лелаша, и болх беша, шайн дахмаш хӀаллакдеш, шайн доьзал хӀаллакбеш, нахана юкъахь питанаш даржош цхьа нах бу, Дала уьш нисбойла, вай а нисдойла, царна а, вайна а массарна а гечдойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.